saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, syelilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũtuviwe kwĩthĩwa atongoetye nthĩnĩ wa kũete maendeeo ndũanĩ, vamwe na ĩngĩ kwĩthĩwa mwanyanĩ wa mbee vyũ kũthangaasya amũika, vamwe na kũmanenga myanya ya mawĩa kana kĩtengo kya the most effective governor in community development and youth empowerment nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane mĩthĩnzĩo kya mbee kya ikundi ya Kenya Social Impact Award kĩla kĩtwaĩĩw'e mũkaawanĩ ũmwe kauntinĩ ya Ilovi. Wavinya nake nĩwakathĩĩwa kwa wĩa mũseo ũla ũendee kũtethya kauntinĩ ya Masakũ. And ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, this one is the most effective governor. No, I have to say it again. The most effective governor in community development and youth empowerment in Kenya. The most effective governor in community development and youth empowerment in Kenya. This one goes to one and only Honorable Madam Wavinya Ndeti, Machakos County. Representative from Machakos County. Come on, ladies and gentlemen, put your hands together. Let's celebrate Governor from Machakos County for doing a very amazing and wonderful job. Congratulations, Governor Machakos County. We are proud of you. We recognize you. And we acknowledge the work that you are doing. That's amazing. Congratulations. Congratulations to Governor Madam Wavinya Ndeti for such an outstanding work. Congratulations one more time. Thank you, thank you. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ President Ruto nũndũ wa kũnengane passport sya nthĩ ya Kenya kwĩ nthĩ ingĩ ũte na mĩao. Nake ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwetye wekeo nũndũ wa kwĩthĩwa atetheeisye President Ruto kũnewa kula kĩsionĩ kya Nyandarua, na ĩtina wa kũkwata kĩvĩla aema kwĩanĩsya kĩla waathanĩte. Ayasya kana nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya United Alternative Government nĩmekwĩtĩkĩlana ũla ũkokĩlya kĩvendela kyoo kya kũkitĩa ũsumbĩ 2027. Fred Matiang'i nake nĩwoosa mwanya ũsu kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa mũyũmbe wa Emurua Dikirr, John Ng'eno, nũndũ wa mbanga ya ndeke ĩla ĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa Wathanthatũ. Huyu Ruto amepeana passport ya Kenya kwa mamluki wale ambao wanaharibu nchi yao Sudan, wanakuja wanapatiwa pasipoti. Kabla upatiwe passport ya Kenya, inatakikana kwanza uwe umekaa Kenya miaka 7, na uonyeshe kwamba uwe ni mtu wa tabia nzuri. Alafu kwa sababu unabeba hiyo passport, hiyo ndio integrity ya nchi ya Kenya. Inaonyesha Kenya is a sovereign state. Lakini Ruto anapeana huko kwa mamluki ambao walikuwa wakinunua nchi ya Sudan, ilikuwa inanunua majani chai yetu. Sasa wamekasirishwa na Ruto, wanasema hata mtu wa Kenya kuonekana Sudan ni hatari. Wangapi wanasema tunataka passport zetu zilindwe Kenya hii, vile ambavyo ni kitu ya maana zaidi? Huyu kijana anaitwa Gachagua, mimi ndio nilimfanyia kampeni hapa. Nataka kuomba msamaha. Naomba msamaha watu wangu. Nimwandekera. Hata huyu Kasongo mimi ndio nilimlete hapa. Si ni mimi nilimlete? Ametuumiza. Mimi nilileta Kasongo hapa nikamsaidia akakuwa rais. Wajenzi wenye kujenga pia wanajua kubomoa. Mimi nilikujenga Kasongo, nikakusaidia na watu ya Ndaragwa, ukakuwa rais wa Kenya. Mimi na watu ya Ndaragwa tutakubomoa, utaenda Sugoi, utakuwa one term. Mimi nimeungana na Stephen Kalonzo Musyoka. Nimeungana na Fred Matiang'i. Nimeungana na George Natembeya. Nimeungana na Eugene Wamalwa, Martha Karua, JB Muturi, Okiya Omtatah. Tumekubaliana tutasikizana, tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Leo ningetaka kupeleka risala ya rambirambi ya kipekee kwa familia ya yule mjumbe anaitwa Johana Ng'eno ambaye alifariki jana kwa ajali ya ndege. Kule nyumbani ni jirani wetu na wale tunakaa nao pamoja, na tukiwa kwa kanisa leo asubuhi tumesema uchunguzi ufanywe, ibainike wazi ni kitu gani kilifanyika kwa hiyo ajali. Lakini wakati wamepeleka yeye huko, ati sababu anawatetea nyinyi sana, anataka kutetea shares zenu, anataka hii barabara kutoka Maili Kumi hadi Shamata iwekwe lami, anataka mjengewe soko hapa na mambo yote. Si alikuwa anawatetea? Sasa kuna jamaa wetu wa ODM wamesema atolewe sababu yeye ni mtu wa shares. Na sasa wenye ODM ndio wako wanauliza wapewe shares zenu 50%. Na sisi tunasema huo ni unafiki, sio? Na tunasema Ruto na uongo wake, aende asiende? Tĩlekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwaelesya kana vena historia ya wĩa ũla wĩthĩĩtwe aithũkũma vaa nthĩ ya Kenya, ayasya ta wĩna mũĩkĩĩo wa kũalyũla Kenya yĩkale Singapore. Aitũla mũtĩ atongoi ala maendeeie kũmũneenea ũtongoinĩ wake na kwasya ndeĩsa ũtĩsw'a nĩ mũtongoi ona ũmwe wĩanĩ wake. Aineena ĩũlũ wa kũthũima waki wa nyũmba sya thooa mũnini kũũya Kikuyu, kauntinĩ ya Kiambu, Ruto ĩngĩ nĩwaelesya kana ũthũkũmi wa atongoi ũkathimwa kwanana na ũndũ ũthũkũmĩte, ĩndĩ ti mwonekano kana sula ya mũtongoi, na kana mawoni maseo na me mwanya ma atongoi nĩmo mekũalyũla nthĩ ya Kenya. Hawa wananchi, nyinyi ndio mnatuchagua. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua gavana? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Nyinyi ndio mnachagua? Niwaulize wana Kiambu, si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama namna gani? Kwani mtu anachaguliwa kwa sura? Kwani mtu anachaguliwa kwa kabila yake? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ya urembo? Si mtu anachaguliwa na kazi yake? Ndio mimi nimesema Kenya itabadilishwa na viongozi wenye maono, wenye mpango, wenye sera, wenye ajenda, ndio Kenya yetu hii itabadilika. Hiyo magorofa ya Singapore haikumea, ilijengwa vile tunajenga yetu hapa Kikuyu. Na ndio mimi nawaambia Wakenya, tuko na nafasi ya kihistoria kubadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nimesema nitasimama mstari ya mbele mpaka Kenya ibadilike, na hakuna mtu atanitisha. Watu wa Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii Kenya, hii Kenya yetu hii, tukiendelea na mpango kama hii, hii Kenya tutamaliza umaskini. Hii Kenya tutamaliza mambo ya njaa. Hii Kenya tutahakikisha watoto wetu wote wanasoma. Hiyo magorofa ya Singapore haikumea, ilijengwa vile tunajenga yetu hapa Kikuyu. Na ndio mimi nawaambia Wakenya, tuko na nafasi ya kihistoria kubadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nimesema nitasimama mstari ya mbele mpaka Kenya ibadilike, na hakuna mtu atanitisha. Watu wa Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii Kenya, hii Kenya yetu hii, tukiendelea na mpango kama hii, hii Kenya tutamaliza umaskini. Hii Kenya tutamaliza mambo ya njaa. Hii Kenya tutahakikisha watoto wetu wote wanasoma. We want to have a conversation, not about a person, not about an individual, not about a community. We want to have a conversation about 55 million Kenyans from all communities, all religions, all regions. That is what is at issue. That is the issue. Don't tell us about William Ruto. Tell us about your plan. Kwa sababu William Ruto is an individual. And for your information, it is said, simple minds discuss individuals. Average minds discuss events. Serious minds discuss issues and programs and ideas and agendas. That is what Kenya is looking for. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. We nĩwĩsĩ kana ũtũmĩi wa ndawa kwa ĩvinda yĩasa kana overtreatment nĩ mũisyo kwa mwĩĩ waku? Yu nĩtũvingũke metho na tũilea kũlikya mĩĩ yitũ mathĩnanĩ ala matonya kũtuma amwe maitũ masya thayũ. Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kwĩĩtya tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ makatheũkye. Na ĩndĩ kĩtumi nĩ kĩu, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ, tũketha tũiitya kĩkima Mbooni, vau Principal Guest House. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0757 590 590, kana 0727 994 992. Namba ii nĩ 0757 590 590, kana 0727 994 992. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 2347 63. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ wa atatũ twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ wa 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 5. 55 kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwenda, vaa nĩ Mũtongoi TV. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya kũya Kangundo nĩmendeka kũendeea kũtetheesya kumĩlya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ũkwati mũnini, na mũno kũmonelelya nzĩa sya kwaĩlya ũnĩ woo kwĩsĩla kĩsomo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ maovisaa ĩkundinĩ yĩmwe ya wendi mũseo Kangundo, ala matambũkie mũsyĩ ũmwe kũnengane ũtethyo kwa amanyĩw'a ndiwa kĩsionĩ kya Kyevaluki, mayenda atongoi ndũanĩ kũtetheanĩsya kũsũngĩa mathĩna onthe, na mũno kwa ala matetonya. Boni Mũtisya na maũvoo. Mwaitũ Jane Kaluki, na ũla wĩkalaa na amanyĩw'a na ndiwa, nĩwaelesya thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũimũkumbĩla we na amanyĩw'a aya mateũthi masukulu, na mavinda maingĩ kwĩkala mĩsyĩnĩ, kwĩthĩwa masomo me thĩnanĩ. Nĩnĩthĩĩtwe matukũ maingĩ nĩ na thĩna, thĩna wa mũthemba ta ũyũ. Nĩ vata wakwa ũla mũnene mũno nĩ wa syana isome, nũndũ iilũmaa sukulu, na kĩla ngwataa, ngwataa kĩndũ kĩtavikĩa mbaka sukulu. Kwoou thĩna wakwa nĩ sukulu, syana isu kĩla nakwata kĩimeanĩaa o na kwa kũya, na mĩkomele, makomaa na thĩna. Nyũmba syakwa ti nyũmba nzeo, nĩ nyũmba iteanĩa syana ila nĩthĩawa nasyo. Syana isu ninakũawa, na syakũwa nũndũ nakwa ndina kĩndũ, kala nakwata ĩnoka naũa lĩu. Syana isu iyĩkya mĩvuko na kalĩu kala nĩmekĩĩte, na maitinda matũũĩte na mavikĩte saa sya sukulu nĩsyavika sya kuma, syana isu iyũka, na ũnĩ iyĩka o tũu, na ũnĩ iyĩka o tũu. Kwoou ĩla nde vakuvĩ syana isu syĩnaendaa sukulu, nũndũ nditonya, vai mũndũ ũngĩ, ninyie malokotaa kũla mathi ũlika, makũwa, ngamatũnga, ngai nganeena na mwalimũ, mwalimũ aketĩkĩla kana akalea. Maovisa ala maete ũtethyo mũsyĩnĩ ũũ meweta kana mĩsyĩ mingĩ na ĩla ĩna ũkwati mũnini nĩmethĩĩtwe mayũla mũno, na ve vata maendee na ũlilikanwa na kũtetheew'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o kĩvo kĩsomo kĩla kĩkwatĩtwe isionĩ syonthe. Nĩtwĩthĩĩtwe tũinyuva atongoi aingĩ kuma MCAs, MPs, na atongoi kĩvathũkany'o. Lakini wasya wa ngya nũkothete kwa atongoinĩ maitũ. Ngya sitũ ila syĩ katĩkatĩ nikwaĩa katĩkatĩ waitũ. Ũkethĩa vai mũtongoi ũkũvikĩa ngya ĩsu. Nĩtũnga mũvea ĩngĩ kwa foundation, nũndũ nĩtũnete wĩa wa kũtembea ground na kũtembea kũũ ndũanĩ tĩsyaĩtye mũsyĩ ũla mũvinyĩĩe kenda foundation yũkĩlye. Kwa oyu tĩ, ndina wia ndyasya kana Kangundo twĩ na syana mbee wa 50. Na mũno ndineena kwa atongoi, tĩsisyei mũno ũndũ wa syana ta ii siũthi sukulu. Wamina ũmanya mũsyĩ mũvinyĩĩe, tĩkokĩlya mũsyĩ ũsu, nũndũ Elizabeth Nzisa Foundation nĩyumie all the way east, na oosa mũsyĩ ũũ, na oosa syana isu na atwaa sukulu. Kĩla maendekethya mũno nĩ kũtethya ala avinyĩe vate kũsisya ĩtina kana kũmathima mĩsinginĩ ya ũteti. Nĩtũkũendeea kwĩka wĩa ũyũ. Kĩĩ tũikwĩka nĩ atĩ kwĩ siasa nĩ kana Elizabeth nũkenda kura. Ĩĩ nĩ foundation yaseũviw'e tene. Na foundation, kwĩ siasa na kũte siasa, foundation nĩkũendeea na kũthũkũma. Syana ila ilikile form 1, kwĩ kura na kũte kura, grade 10, nikũthi isome nginya kana kavikye kĩsomo kyako vala kaĩ. Andũ maitũ, mbaĩ yitũ, nĩmũkũlya mwĩke ũndũ Elizabeth Nzisa wĩkie, nĩ kenda nthĩ yitũ yĩende vaasa. Kuma Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni Mũtisya. Mũmbunge wa Jomvu Badi Twalib nĩwaĩkĩĩthya vanene mũvĩa wa ũsesei nthĩnĩ wa kaunti ya Mombasa kwa kũlũlũmĩlĩĩlya ũsesei kavindanĩ kaa ka mwei mũtheu wa Ramadhana. Aiweta kana vai syĩko sya ũvungũlu wa mũuo inavikĩa kũkũsĩĩwa kavindanĩ kaa. Yu nĩwakũlya ene nthĩ kũkwatĩana na vanene na mĩvĩa ya kĩũsesei kwa kĩla nzĩa na kũlivoti syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo nĩ kana ene nthĩ methĩwe me asũvĩĩku. Kavindanĩ kau, mũmbunge ũyũ ĩngĩ nĩwakũlya mũvĩa wa kĩw'ũ kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaeka kũthĩnĩka nĩ kĩw'ũ kavindanĩ ka Ramadhan. Hivi sasa mambo ya blackouts tuhakikishe kuwa imeweza kudhibitiwa, kwa sababu watu wanaswali tarawih mpaka usiku. Alafu vile vile nataka kusema nampongeza Regional Police Commander na vile vile County Commissioner, lakini zaidi hapa kwangu Nampongeza mama OCPD wetu, mpigeni makofi na timu yake ambayo iko hapa. Kuwa watu wanaswali tarawih, Ramadhani imeanza kutoka sasa. Sijapata any incident ya watu kusumbuliwa kwenda baada ya kufanya maombi. Mpigieni tena OCPD wetu makofi kwa kuishi na watu kwa nia nzuri. Kwa hivyo, jambo la kwanza ni moto, jambo la pili mambo ya security, na jambo la tatu, leo nimesema kule Bangladesh, World Bank tukishirikiana na sisi serikali kuu tunaweka pipe ambazo ziko pale, na area yetu yote iliwekwa pipe za green. Ni kweli ama si kweli? Kweli, mheshimiwa. Lakini mpaka saa hizi hatuna source of water, tuna shida ya maneno ya maji. Mimi nasema kwa vitengo vya habari vilioko hapa, wanahusika na maneno ya maji wahakikishe kuwa watu wa sehemu yangu ya Jomvu wataweza kupata maji, waishi kama vile watu wa sehemu nyingine za dunia. Tujipigie makofi juu ya haya. Shida ya maji iko pale Kilifi, watu juzi walikuwa wapiga kelele. Watakaowafanyia watoto wetu vetting wa Mbuyu wa Chapa hapa ni wazee wa Mbuyu wa Chapa wenyewe, ndio ambao watasaidia watoto wao hapa ndani. Alafu sasa ndio hii tunakuja kufungua kwa chief. Chief akiingia hapo, si kazi yangu imekuwa rahisi? Tunaelekea election hapa, wenye watakuwa wakileta kasheshe hapa, deputy chief tutapambana naye. Ningeomba sana ule mtu gari ndogo, nimeshika hiyo jina, akuje anione kwa ofisi, tufanye kazi na yeye.